El té de 7 azahares es un compuesto de hierbas que trae azahar, tila, valeriana, toronjil, melisa, pasiflora y corteza del Perú. Ayuda a reducir el estrés, insomnio, ansiedad, depresión. También sirve como tranquilizante. Forma de prepararlo: poner a hervir 1,5 tazas de agua. Al hervir, apagar la mecha y agregar un puñito de 7 azahares o 2 cucharadas soperas. Dejar reposar de 10 a 15 minutos. Colar y servir. Tomar solamente en las noches, antes de dormir, o si no va a hacer nada durante el día, también puede tomarlo en la mañana. Visita nuestras diferentes plataformas: TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. Danos like y suscríbete.